Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Сюресъёсты выльдыны кутскизы туннэ Можгаын. Мукет интыосын техникаез адӟыны луоз 1-тӥ куартолэзьысен. Бадӟым ужъёс азьын предприятиосты эскериз Ярослав Семёнов. Кезысь выль школалэн нырысетӥ этажез ӝутэмын. Юрт кык дышетсконниослэсь улонзэс капчиятоз. Туннэлы одӥгаз 80-лы, мукетаз 700-лы уногес нылпиос тодон-валан люкало. Бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Акцие 2000-лэсь ятыр адями пыриськиз, 18-эз 100 балл люказы. «Ческыт» нимам адӟытон усьтӥськиз Лудорвай музейын. Татын нырысьсэ сиён-юонлы но пӧраськонын кутӥськись тӥрлыклы сӥзем возьматон усьтӥськиз. Кулэ-а куазь гурт возёсъёсысь ӧнерчиосты, сад-бакча возисьёсты шугъяськытыны? Шутэтскон нуналъёсы кузёяськем Арктикысь циклон дорамы лымыез вуттӥз. Уйёсы термометр пусъёс нольлэсь улӥе, кытын ке 10 градусозь но васькылӥзы. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, таӵе куазь пуксёнозь возиськоз. Вторнике уйин интыен-интыен 8 градус кезьыт луоз. Гурт возёсъя академиысь ӧнерчиос пусъё: шаерамы будосъёс ӵемгес лымы улын ӝокало, пурысьтаны кутско вал. Туннэ выллем куазез тодам вайыны но уг быгатӥськы, вера Сергей Коконов. Таӵе температура туж ик умой ӧвӧл сӥзьыл кизем ю-няньёслы. Малы ке шуоно, сӥзьыл кизем ю-няньёс али, вегетацизы али кутске, и соос лябесь али. Одӥг кадь вераны уг луы, но та кезьыт уйёс могут кынмыны особенно озимый чабей. Синоптикъёслэн чакламъёссыя, куазь шунытскоз 1-тӥ куартолэзе. Та нуналэ термометръёс 6–11 градус шуныт возьматозы. Нош 2-тӥ куартолэзе чакламъёсъя омыр 16 градусозь шуналоз. 95 ӝожтӥськон вуиз ГИБДД-е Ижкарын улӥсьёслэсь. Соос урод сюресъёсын разметкалэн ӟечлыкеныз герӟаськемын. Ар кутсконысен куронъёслы тупасьтэм сюресъёсъя ГИБДД-ен 63 предписаниос гожтэмын, нош разметкая кык. Инспекторъёс пусъё: али уже кутӥськись амалъёсты умоесь шуыны шуг, уго коньывуонысен оштолэзёзь сюрес вылысь гожъёсты адӟыны уг луы. Ӵапак со но ДТП-лэн мугез луыны быгатэ, верало ГИБДД-ын. Ар кутсконысен урод сюресъёслы луыса Ижкарын 69 шуэрес учыр пусъемын. Нош сюрес лэсьтон ужъёсты мытӥзы туннэ Можгаын. Мукет каръёсын но шаерысь сюресъёс вылын техникаез адӟыны луоз 1-тӥ куартолэзьысен. Та бадӟым уж азьын предприятиосты но асфальт лэсьтӥсь заводъёсты эскериз Ярослав Семёнов. Элькун кивалтэтлэн тӧроез но мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы нырысь ик вуылӥзы «Ижевское» предприятилэн заводаз. Ӵапак со вормиз шоркарын сюресъёсты выльдонъя аукционын. Предприятие Ижысь 27 сюресъёслэсь люкетъёссэс выльдоз, оглом 25 иськем. Эскерисьёс пусйизы, та вакытлы предприятилэн ог 60 процентэз ужын кутоно материалъёсыз дась ни. Кутскозы соос ог вакытэ ньыль урамъёсын. Нырысь ик сюрес выльдэмын луоз Удмуртской, Майской, Бабушкин ульчаосын но Прасолов переулокын. Нош Ярослав Семёнов вераз ужъёсты тупатэм радлыкъя быдэстон сярысь. Мы вводим эти графики работ в наше программное обеспечение, которое позволяет главе республики контролировать ход исполнения этих работ. И эти графики мы вводим в систему «Эталон» для того, чтобы федеральное руководство смогло контролировать прохождение каждой из ключевых точек национального проекта и докладывать президенту Российской Федерации о том, что национальный проект на территории Удмуртской Республики идёт в соответствии с графиком, установленным перед началом дорожного сезона. Туэ «Кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» проектъя шаерамы 79 сюрес люкетъёсты выльдозы. Оглом кузьдалазы 135 иськем люкаськоз. Борис Петров, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмуртиын капчиятэм ипотекая пилот ӵектос ужа. Улоннизэс умоятыны малпасьёс 7,5 процентъем кредит басьтыны быгато, 7,5 процентъем. Лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Дмитрий Сурнин пусйиз: Удмуртия Россиысь мукет улосъёсын ӵошатыса нырысетӥосыз пӧлын, ивортӥз та ӵектосъя ужаны дась луэмез сярысь. Миым проектэз улонэ пыӵатыны элькун бюджетысь 18 миллион манет висъямын вал. Солы луыса 131 семья улоннизэ умоятыны быгатӥз. Нош туэ висъяны чаклам коньдон кык поллы уногез — 35 миллион манет. Ватсалом на, проектэн ужа Удмуртиысь ипотекая корпорация. Кез каргуртысь выль школалэн нырысетӥ этажез ӝутэмын. Лэсьтӥськисьёслэн ужзы та вакытлы чаклам радлыкъя мынэ. Дышетсконни 30-тӥ шуркынмонэ вуттэмын луыны кулэ. Та дышетон юртэз каргуртын чидатэк возьмазы. Выль дышетсконни кык школаослэсь ужзэс капчиятоз. Туннэлы дышетсконниосын одӥгаз 80, мукетаз 700 пиналлы уногес нылпиос тодон-валан люкало. Выль дышетон юрт ӝутэмез тужгес возьмало нырысетӥ школаын. Со 720 пиналлы чакламын, но дышетске 1420 мурт. Кемалась ужаськом тани, ну, вить ар пала луоз ни, пиналъёс, малы ке шуоно, пиналъёс трос лыкто школае, соин ик ужаны секыт. Классын 30-лэсь трос пиналъёс, 33-е но вуо, 34-е но вуо. Соин ик секытгес урокъёсты нуыны, малы ке шуоно, пиналъёс трос, классъёс бадӟымесь ӧвӧл, и шоканы капчи ӧвӧл. Учебный кабинет номер 64, английский язык, не имеет естественного освещения. Нет окон. Та выллем гожтэтъёс школа кивалтӥсьлы арлы быдэ сямен вуо. Миым 64-тӥ кабинетсы понна дышетсконни штраф тыриз ни вал. Туэ тани выльысь Роспотребнадзорысь гожтэт вуиз. Уго вань пиналъёсты тэрытон вылысь татын вань висъетъёс класслы пӧрмытэмын. Это коридоры, да, они уже преобразованы в классы. Да, это и медпункты, это и зубной кабинет, это и кабинет логопеда, дефектолога. Даже в гардеробе второго этажа для начальных классов у нас занимаются дети английским языком. Нош англи кылъя дышетӥсь шуэ, 64-тӥ кабинетлы луыса урок ортчытыны висъет утчаса ветлоно уг луы. Катастрофа. Ну вот, выживаем как можем. У нас школа большая. Бывает такое, что очень часто бывают изменения в расписании. И учитель иностранного языка, который предполагал, что пойдёт в определённый кабинет, номер такой-то, он не может получить доступ, поскольку там другой урок. Секыт югдур спортзалын но. Дышетсконниын соос кык, но котькудаз быдэн кык классэн физкультуразы ортче. Озьы ик актовый залэн, со 70 муртлы гинэ чакламын, но школаын сизьым параллельёссы но вань бере, залэ огдыре 150 пиналъёс но люкаськыло. Югдур капчигес луоз, каргуртын куинетӥ школа усьтӥськиз ке. Ёрос центрын сое 2005-тӥ арысен возьмазы. Витиськомы вал ми на 800 интые, но луиз милям 500, но ми туж шумпотӥськомы, что та школа милям али пуктӥське шуыса. Мон малпасько, кӧня ке ученикъёсмы кылёзы кыкетӥ сменае но, но всё равно та школаенымы, соизъя школамес ми ум зол разгрузить каромы. Луоз возможность дышетскыны, дополнительное образованиен пиналъёслы, заниматься кариськыны секциосын, кружокъёсын. Кезысь дышетсконни Алнашысь школалэн проектэзъя лэсьтӥське. Та вакыт дышетон юртлэн нырысетӥ этажез ӝутэмын ни. Лэсьтӥськисьёс ог кык толэзь ортчыса мугорзэ быдэсак йылпумъялозы. Соку татын кузьылик кадь луоз, ужасьёс кык поллы йылозы. Начнутся сетевые работы, водопровод, канализация, отопление и отделка. Полноценная школа со своей котельной автономной, большим актовым залом, спортзалом, полностью оборудована. Дышетсконни дась луыны кулэ шуркынмон пумын, со бӧрсьы лицензи басьтон ужъёс кутскозы. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Ижкарысь 79 нылпи сад гужемлэн шорозяз ворсаськоз, ивортӥзы карысь дышетонъя управлениын. Чакламъёсъя, гужемзэ ог 50 процентэз гинэ пиналъёс нылпи садэ ветло. Соослы дежурной нимаськись садъёс ӵектэмын луозы. Та нуналъёсы нылпи садъёсысь визьнодасьёс списокъёсты кылдытыны кутскизы ни. Анай-атайёслы матысь нылпи садэз ӵектыны тыршозы. Ужалозы 107 юртъёс. Дышетонъя управлениын пусъё, талэсь азьло нылпи садъёсты кык толэзьлы ворсало вал. Но кыкетӥ арзэ ини толэзь но ӝынылы уго. Гудырикошконэ пиналъёс нылпи садлы дышо, адаптациез ортчо. Михаил Калашниковлэн юбилей араз Ижкарын дано конструкторлэсь нимзэ нуллӥсь сквер но синпелет усьтэмын луоз. Ваньмыз со интыяськоз техникая университет дорын. Инты азьвыл ик чакламын вал, ӵапак отчы Михаил Калашниковлэсь бюстсэ пуктӥзы. Но та нуналъёсы сое нырысетӥ валтӥсь корпусэ пыртӥзы. Вузлэн ректорез Валерий Грахов валэктӥз: синпелет усьтыны луонлыкъёс нырысь ик ӧй вал, соин бадӟым ужъёсты кельтӥзы юбилей арлы. Ректор озьы ик пусйиз: синпелетын дано конструктор быдэсак возьматэмын луоз. Куартолэзе Быдӟым ожысь ветеранъёс, война вакытэ фронт мышкын ужамъёс трамвай, троллейбусъёсын но автобусъёсын дун тырытэк ветлыны быгатозы. Транспортын дун тырытэк мынон-ветлон понна ветеранъёслы ужкагазъёссэс возьматоно луоз. Ватсалом на, праздник нуналэ азьло аръёсы сямен ик «Транспорт ветерана» акция но радъяськоз. Вормон нуналэ ожысь но ожысь ветеранъёсты ужрадъёс ортчоно интыосы дунтэк вуттозы. Удмуртиын улӥсьёс Быдӟым Атыкай ожлэн историезъя тест гожтӥзы. Вормон нунал азьын котькуд мылкыд карись историысь тужгес но шимес вакытъя тодон-валанъёссэ эскериз. Тест радъяське «Каждый день горжусь Россией» федерал ӵектос улсын. Туэ со сизьыметӥзэ ортчиз. Азьвылъёсыз сярысь верано ке, отчы 33 кунъёсысь 3 миллион адями пыриськиз. Бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Сое гожтыны мылкыд каремъёс пӧлысь 18-эз 100 балл люказы. Оглом 2000-лэсь трос мылкыд карисьёс пыриськизы. Шаерын улӥсьёс сяна, анай кылын тодон-валанзэс эскеризы бускель улосъёсысь, кунгож сьӧрысь удмурт кылэз гажасьёс но. Бадӟым удмурт диктантэз эскерисьёс йылпумъянъёс лэсьтӥзы «Мынам Удмуртие» радиоын. Толэзь ӵоже ӧнерчиос дунъязы доразы вуэм ужъёсты. Соос пусъё: котьку сямен сложной предложениосын янгышъёс пумиськизы. Шугъяськонъёс кылдо запятой, тире пуктон учыръёсын. Озьы ик сураськон небыт пусэн но чурыт пусэн кылъёсын. Орфография ласянь ке учком, орфография, мон шуысал, туэ сыӵе секыт ӧз поты гожтӥсьёслы, оло, шуом, сложной кылъёсыз ӧжытгес луизы, но одӥгез паймытӥз, собственной нимъёсты гожтонын шугъяськисьёс трос ик вань вылэм шуыса. Ужрадэ пыриськем ёросъёсты, улосвылъёсты ке учконо, соос ӧжытгес луизы. Диктант гожтыны юнматэмын вал 100-лэсь ятыр площадкаос. Нырысьсэ пыриськизы Мускоын улӥсь удмуртъёс. Ёросъёс пӧлысь пусйыны кулэ Дэри ёросэз. Отын 200 пала улӥсьёс мылкыд каризы тодон-валанзэс эскерыны. Туж пусъеме потэ Башкириын улӥсь удмуртъёсты таяз арын. Соослэн практически вань ёросъёсын, кытын уло удмуртъёс, пыриськизы. Татарстанын туэ сыӵе кылем арын кадь трос ӧй вал, но пыриськисьёс вал. Вот Пермь но Марий Элысь, жаляса верано, радио пыр гожтӥсьёсыз гинэ вал. Диктант гожтэмъёс пӧлын 33 процентэз 35–60 аресъемъёс. Тужгес арлыдоез 92 аресъем Кияса ёросын улӥсь. 100 баллы гожтӥзы 18 адями. Диктантын одӥг запятой ке кельтэмын, кыл шонертэм гожтэмын, 99 балл пуктӥзы. 0 балл пуктэмын сыӵе адямиослы, кинъёслэн янгышсы 100 яке 100-лэсь тросгес. Сыӵе луо ӵемысь ӟучъёслэн гожтэм диктантъёссы, шуом, адямиос, кудъёс вань мылкыдзы, но ноку удмурт кылын ӧз вераське, удмурт кылэз дышетэмзы ик ӧвӧл, кылэмзыя, ар шӧдэмзыя гинэ гожтэмын ке. Анай кылын диктант туэ тямысэтӥзэ радъямын вал. Вуоно арын ужрад элькунмылэн 100 ар тырмонэзлы сӥземын луоз. Пыр-поч малпаськомы, диктантын пуштросэз озьы ик герӟаськемын луоз удмуртлыклэн историеныз, шуом, отысь сое гожтыса адямиос огшоры гинэ сое медаз гожтэ, тунсыко мар ке историысьтыз, Удмурт Элькунлэн историысьтыз тунсыко ивортонъёс но асьсэос понна мед тодыны быгатозы. Диктант гожтыны мылкыд карисьёс понна дасямын луозы шаерлэн историезъя юанъёс но. Тест выллем-а со ортчоз, яке мукет амалэн, ӧнерчиос та пумысен кенешонъёс нуо ни. Елена Егорова, Юрий Егоров, «Иворъёс». «Ческыт» — тазьы нимам адӟытон усьтӥськиз архитектурая Лудорвай музейын. Сиён-юонлы но пӧраськонын кутӥськись тӥрлыклы сӥзем возьматонэз татын нырысьсэ радъязы. Ческыт шӧм кельтӥз со Татьяна Трофимовалы но. Мадьяр куно, шуом-а, шельмецы, шаерамы кылем сӥзьыл вуиз. Асьме пӧрамъёсты азьло но тодэ вал, но та дыр ӵоже удмурт кухня эшшо но матэ луиз. Яратоно пӧрамъёсты табере ачиз но дасяны ӧндыре. Лудорвай музейын сиён-юонъёслы сӥзем адӟытонэз усьтонын пыжиськемъёсын пумитамзылы огдыре паймиз но шумпотӥз. Мон туж яратӥсько удмурт сиёнъёсыз. Малпасько, мынам яратоно удмурт сиёнэ перепеч губиен. Мон туж яратӥсько губи, но соин ик мон туж яратӥсько пельнянь но перепеч но. Удмурт пӧрамъёслы но сое дасянын кутӥськись тӥрлыкъёслы сӥзем адӟытонэз Лудорвай музей нырысьсэ радъяз. Гуртъёсы экспедициосы вуылыса трос гинэ арбериосы люкаськизы. Со пулэсь, горд сюйлэсь, пиялалэсь лэсьтэм но асьме вакытозь утиськем тӥрлыкъёс. Соос пӧлын Кияса ёросысь Удьяди гуртысь семьялэн тамгаеныз пу тусьты. Экспонатлы даурлэсь ятыр ни. А тӥни та тани тусьтыен, тэркыен, пу тусьтыен, соос ведь лям быдӟым куала вӧсяськонэ. И соин ик тӥни та тусьтыен вань пусэз. Тӥни татын тани пичи гинэ пусэз, уг адӟиськы ни, рос-прос уг адӟиськы ни со пусэз. А тани пыдэссэ берыктоно, мон тӥледлы возьмато, тани татын тани пусэз адӟиське. Удмурт семьяосын улэм арбериос кузёослэсь ӝикыт ужась луэмзэс но возьмато. Можга ёросысь ваем ӝӧккышетлы синмаськытэк уд кыльы. Сое кутылыса кӧт уг тыры, шуэ Светлана Данилова. Кырмаськод ке, сое чакласькод ке, тани котырзэ беркъяськод ке, мыд доринзэ, азь доринзэ учкиськод ке, со копак лэсьтэмын, вуремын, киын вуремын на ай со. Киын чильпамын дуроз. И тӥни та тани чильтэрез но со чильпамын етӥн сӥньыслэсь. Удмуртъёслэн улон-вылоназы сиён но соин герӟаськем йылолъёс вашкала дырысен нимысьтыз инты басьтӥзы. Я со Инмарлы вазиськон, я кыӵе ке бадӟым ужез йылпумъян. Нош туннэ нуналозь асьмеос кылан-веранъёсты паськыт кутӥськом. Сыӵе кылан-веран, если адями быдэ вуэмын ӧвӧл на ке, шуо, таиз, ай, нянез пыжымтэ на, шуо, гыб-гыб тыбыраз вешаса. Или ляб ай, шуо, кубиста йырыз ай лябгес на, шуо, тӥни туж трос сыӵе ӵошатонъёс. Экспозициен умой герӟасько Семён Виноградовлэн суредъёсыз. Художниклэн удмурт улон-вылонэз возьматӥсь ужъёсыз адӟытонлы капчи шокчон сёто. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.